Aloha mai. Aloha mai kākou. Um, mahalo no ka hui hou ʻana me mākou, kēia hui ʻo Kula Kāpaki. Mahalo um, e Lono a Kēhau no ka hui ʻana ma kēia hui liʻiliʻi akā piha nō me ke aloha no ke Akua a Iesū a me ka ʻōlelo makuahine. Um, Mahalo hoʻi no kēia wā i hiki iā mākou ke hui a no kēia mau kū, mea kūpaenaha i hiki ke hui ma kēia ʻano. Um, mahalo. No laila i kēia ahiahi, na Lono e aʻo iā mākou a na Kēhau e hoʻomaka me ka pule. A ʻo ia. E pule kākou, ʻAuhea ʻoe ke Akua Mana Loa, i nō mākou kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma kēia hālāwai keleaʻo e mahalo mua iā ʻoe i nā pōmaikaʻi āu i hāʻawi mai iā mākou a pau. He lā hou, he ahiahi um, nō hoʻi e aʻo ʻia ana nā haʻawina ola. Um, ka hiki ke hele i ka hale pule i kēia lā a me ka hoʻomaopopo ʻana mai nā mea i hoʻohiki ai um, mākou. A mahalo nui i kēia wā e mālama ʻia ana ka haʻawina na Lono ia haʻawina e hoʻokele aku ai a e ʻoluʻolu e noho pū mai ma ka haʻawina nei ma ka wā wā e walaʻau ai um, e kūkā kamaʻilio ana hiki ke aʻo i mau mea um, e hoʻākāka ʻia paha nā mea i aʻo mua ʻia ai e pili ana ka puke a Molemona. Mahalo nā haʻawina e um, ʻike ʻia ana i loko o kēia wā me Lono a e hoʻopōmaikaʻi iā mākou me kou aloha. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau. E Lono, e aʻo mai iā mākou. Hiki nō. Mahalo. Mahalo wau iā ʻoe e Leone no kou aloha ʻana mai iā kākou i kēia lā. Hū, ka uʻi o nā poʻe wāhine. A nani ka ʻike ʻana i ko ʻolua mau maka onaona ma ka lokomaikaʻi. Hoʻolele aku wau i kēia. E hoʻomau kākou i kēia moʻolelo. Makemake nui au i ka Puke a Molomona no ka mea, hoʻomaka ʻia ma loko o kekahi ʻohana e kapa ʻia kēia ʻohana ka ʻohana o Lehi a me kāna wahine ʻo Saraia. A ua haʻalele lākou i ke kūlanakauhale nui o ʻElusalema ma mua o ka luku ʻia ʻana, a ua hiki maila nō hoʻi lākou i ka ʻāina nui, a kapa ʻia kēia mau lā ʻo ʻAmelika, ʻAmelika Kona a Hema. No laila, ua hiki maila ka wā e kaʻawale ʻia ai kēia ʻohana, kēia hana o Lehi, ma muli o ka hakakā, ka hoʻopaʻapaʻa, kekahi i kekahi. No laila, e heluhelu aku nō wau i kēia, akā e like me kā um, like me kā Kēhau i pule ai, aia nō nā haʻawina ola i loko o kēia mau ʻaoʻao o ka Puke a Molomona, a he haʻawina ola nō hoʻi ko kākou e heluhelu aku ai. No laila, e nānā kākou i nā Nepai ʻelua, nā mokuna ʻeono a i ka ʻumi. No laila, heluhelu liʻiliʻi aku wau i kēia mau mea. No laila, he 40 mau makahiki ka lōʻihi mai ko Lehi ʻohana haʻalele ʻana iā ʻElusalema, a he ʻāina malihini nō, a mamao loa aku mai ʻElusalema mai. A ua pau ʻo Lehi i ka make, a ua māhuahua aʻela kona ʻohana e kaʻawale ana i ʻelua lāhui kanaka. No laila, hiki ke ʻike ʻia ma, ma kēia kiʻi i ʻelua uh, lāhui kanaka. E, aloha mai e Kawehi. ʻAkahi nō a hoʻomaka ka haʻawina. Aloha kākou. Aloha. No laila, ʻo kēia ka wā e kaʻawale ai kēia ʻohana o Lehi. Um, ua hiki ʻole iā lākou. ke ke noho maluhia, ʻeā, ma kahi ma kahi ahupuaʻa ahupuaʻa paha, kekahi kaona like, ʻaʻole, ua hiki ʻole. No laila, kapa ʻia kēia mau uh, lāhui kanaka ʻo ia hoʻi ʻo ko Nepai poʻe, ʻo ia nā poʻe e manaʻoʻiʻo ana i nā ʻōlelo aʻo a me nā hōʻike ʻana a ke Akua. A laila, nā keiki, nā mamo a Lamana, kapa ʻia ko Lamona poʻe, nā mea e kūʻēʻē ana ia mau mea. Okay. No laila, ua uh, mai kinohi mai, ua manaʻo ʻia ʻo, ʻo Nepai, ua, ua lawe ʻo ia, ʻo ia i ke kuleana a ke kaikuaʻana kahiapo, ʻo ia hoʻi ʻo Lamana lāua ʻo Lemuela, e lilo ai nō hoʻi i kumu ma luna o lāua, no laila ua piʻi ka huhū i loko o lāua, a mea mai lāua, pehea kēia kaikaina o kākou? No laila ua hoʻomau ʻia kēia moʻolelo no kekahi mau kenekulia mau haneli makahiki a hiki i ka hopena o kēia kaʻao. No laila, ua lawe ʻia kekahi hapa o ko Lehi ʻohana, um, i kaʻi ʻia e Nepai i kahi kaʻawale mai ko Lamona poʻe aku. No laila, kekahi manawa, he kūpono nō ka, ke kaʻawale ʻia ʻana o ka ʻohana i palekana ka noho ʻana, i palekana nō hoʻi. No laila, e, e noʻonoʻo kākou no ko, ko kākou poʻe kūpuna, ua ʻike nō hoʻi lākou i ka wā e, e ʻoki ai, eh? Kapa ʻia kēlā he ʻoki, e ʻoki ai uh, ka ʻohana mm, no ka pono o ka ʻohana holoʻokoʻa. No laila, he wā kūpono, ʻaʻole wau e paipai ana i nā poʻe e hoʻolohe mai ana e kaʻawale me ka ʻohana, akā, inā he hōʻino, hana ʻino, a moekolohe kēlā ʻano mau mea pilikia, ʻaʻole hiki ke hoʻoponopono ʻia, e noʻonoʻo paha e e mihi ma ma kekahi ʻano e ʻoki e ʻoki i kēlā uh, pilikia, ʻeā, e hoʻokaʻawale i kēlā pilikia. No laila, e hoʻomau kākou, ʻo ia ka, uh, ka hana ʻia ʻana o kēia mau poʻe, uh, he ʻohana hoʻokahi, akā ua hoʻokaʻawale ʻia i ʻelua lāhui kanaka. No laila, e nānā kākou no kēia poʻe, ʻo ia hoʻi ʻo Iakopo, ʻo Iakopo a i ʻole Iakopa, a ke kaikaina o Nepai, a ua lilo ʻo ia i, i alakaʻi, ka, kāhinu ʻia ʻo ia i kahuna a kumu a ma luna o kēia lāhui kanaka o ko Nepai poʻe. No laila, e nānā kākou i kekahi mau paukū liʻiliʻi a Iakopa i ʻōlelo mai ai, he, he mau ʻōlelo uh, kū i ke kaulana uh, i loko o ka puke a Molomona. No laila, noi aku wau iā uh, Kawehi e ʻoluʻolu e, e heluhelu mai i kēia paukū 20. Hiki nō. ʻĀnō, e oʻu mau hoahānau i aloha ʻia, i ko kākou ʻike ʻana ua hāʻawi mai ko kākou Akua aloha i kēia ʻike nui no kēia mau mea, e hoʻomanaʻo kākou iā ia, a e waiho wale aku i ko kākou mau hewa, ʻaʻole hoʻi e kūlou ko kākou mau poʻo, no ka mea, ʻaʻole i hoʻolei ʻia aku kākou, akā hoʻi, ua kipaku ʻia maila kākou mai loko mai o ka, o ko kākou ʻāina hoʻoilina, akā, ua alakaʻi ʻia mai la kākou i kahi ʻāina maikaʻi aʻe, no ka mea, ua hana mai la ka Haku i ke kai i ke alanui no kākou, a ma luna nō kākou o kahi mokupuni o ke kai. Mahalo. Kekahi manawa, a poina nō hoʻi kākou i ke Akua, a Ke nānā aku i kēia paukū, ua kīpaku ʻia maila nō hoʻi kākou. Pehea kēlā ʻōlelo ʻia ʻana, eh? Kekahi manawa, kīpaku ʻia kākou, manaʻo, ē, pehea e ke Akua, hoʻopoina ʻoe iā, iā kākou, pehea lā? Akā, mea mai ʻo ia, no ka pono o lākou, ua kīpaku ʻia lākou i kekahi ʻāina i ʻoi aku ka maikaʻi. i ʻāina, kahi ʻāina maikaʻi aʻe. A i kuʻu manaʻo, hiki iā Leone ke wehewehe no kona ʻohana i kona neʻe ʻana mai i uh, Utah nei. Akā, e, e kūkā kamaʻilio kākou, e noʻonoʻo kākou no kēia nīnau. Pehea kākou e hoʻopoina ʻole ai i ke Akua Mana Loa ke heluhelu i kēia paukū? E ʻoluʻolu e hōʻike mai i ko ʻoukou mau manaʻo. He manaʻo koʻu. Mahalo. Uh, I nehinei, mālama ʻia he hana ʻohana um, ma ko mākou mahina ʻai ma Panaʻewa nei, aia wau ma Hilo i kēia manawa me koʻu ʻohana. Ua lele wau, hoʻi wau i Hilo me ka manaʻo e kōkua i koʻu ʻohana ma ka mālama i ka mahina ʻai. He ʻumi ʻeka kā mākou a kekahi, no kekahi mau mahina, ʻeā, ma muli o ka ka ua nani o Hilo, ʻeā, ulu mai nā nā mea, nā mea ulu a pau. No laila, a ua ʻaihue ʻia kekahi mau pono hana mai ko mākou mahina ʻai, a noʻonoʻo mākou ka ʻohana, pehea e hoʻoholomua ai ke ola o ko mākou mahina ʻai, e noke mākou e komo i ka hana, e, e hana pū ma ke ʻano he ʻohana. No laila, ʻo ia nō ka, kā mākou hana i hana ai i nehinei. A ua E alu ʻike like, wau, e alu like. alu like, a ua ʻike wau i ka nani o kēlā ʻano hana o ka hana ʻohana no ka hoʻoikaika, ka pilina, a pēlā aku. A ua noʻonoʻo pū mākou ka hoʻohauʻoli ʻia ka naʻau o kuʻu pāpā aloha ʻoiai ua hala, ʻeā, ʻo ia kekahi makahiki aku nei, ua noʻonoʻo ʻia ka hoʻoilina. A he aha ana ka hana a ka ʻohana e e noho ana a e waiho ʻia ana ma ka honua. No laila, ua noʻonoʻo wau ka pilina o kēia, kā mākou hana, me ka Nepai me uh, Lamana, ʻeā, ka poʻe, ka uh, ko lāua noho ʻana hānai ʻia e ka makua kāne, a laila, haʻalele ka makua kāne, he aha ana ka hana ma ka ma ka waihona. ʻEā, he aha ana ka hana, no laila, ua um, hoʻomau ʻia ka paulele o ke akua, ka ke aloha makua o um, Nepai, a ua ʻokoʻa ko Lamana poʻe. No laila, noʻonoʻo wau i ka hānai, ka hānai, ka hoʻoilina, ke aloha makua. A like me mākou ka ʻohana, no ko mākou aloha nui, ko mākou makua, makemake e hoʻomau ka haʻaheo ona, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia ola, mau ana ka hiki ke hoʻomau ʻia kēia mahina ʻai e um, noke mau. A ʻoiai like me nā ʻohana like ʻole ʻeā, pilikia akā hoʻāʻo hoʻoponopono e e, e noʻonoʻo i ke kiʻi nui, i ke kiʻi nui ka hoʻo ka um, hoʻomau ka hoʻoilina makua. Uh, no laila, um, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Mahalo e Kēhau, ʻo ke aloha ke um, ke kahua o ka ʻohana, e. ʻAe nō ke akua ma kēlā ʻohana i piha me ke aloha. ʻAe, no laila, mahalo he hoʻoilina maoli kēlā a kou makua kāne e, i hoʻokumu ai, a pēia pū nā poʻe kūpuna ou i hoʻokahua ai no ʻoukou, ʻeā, e, e lōkahi, e alu like. Mahalo. He manaʻo hou aku? He manaʻo pōkole koʻu. E, hiki. Um, pehea kākou e hoʻopoina ʻole? Uh, ʻo kekahi mea nani, i loko o ka wā kaumaha, ka wā pilikia hoʻo um, hopohopo a uh, ke ke maʻi kekahi o ka ʻohana. Um, ʻo ka hiki ke ʻike ka nani um, a hiki ke ʻike iā i ke Akua a iā Iesū i loko o, o nā nā poʻe kākoʻo a nā poʻe kōkua um, ma kēlā wā, ka, ke komo koke i ka paipai a i ka hāpai ʻana i ka ʻohana. Um, i pono ʻole ka ʻohana e hopohopo. A ʻike kākou ma kēia hui ʻana, um, ma kēia ʻekalesia nei, ke, ʻo ka mea nani, komo koke um, ke, ke hānai keiki, ke maʻi, ke hala, um, ʻaʻole pono mākou e hopohopo. A noʻonoʻo wau e pili ana i ma kēia hale pule ʻekalesia nō hoʻi ka um, papahana kapa ʻia ka welfare program. Like ma i ke hoʻomanaʻo wau i ka nani mai kēlā papahana kekahi i ke kōkua ʻana i nā ʻohana a pono wau e mihi kekahi manawa ʻaʻole wau uku i koʻu pākēneka ʻumi akā nō naʻe um, hiki ke ʻike you know, kekahi manaʻa, manawa Noʻonoʻo nā kānaka ʻē aʻe, oh, no ke aha pono e uku i kēlā mea a pēlā aku. Akā, poina mākou ma ka wā pilikia a ka wā nele no nā ʻohana, um, ʻaʻole hoʻolaha ʻia e like me ka mea e ʻike ʻia ma ka TV, YouTube, social media, he aha lā kēia mau lā. Akā, ma kēia um, hale pule, ʻike mākou ke ʻano o kēlā papahana kōkua, ʻeā? A hiki ke ʻike ka pōmaikaʻi um, ke uku mākou i kēlā pākēneka he ʻumi a ke kōkua nui, ua kōkua nui iaʻu ma koʻu wā pilikia no hoʻokahi makahiki and ʻaʻale ia he mea liʻiliʻi, he mea nui loa. Um, no laila, ʻoiai um, ʻaʻole ʻo wau akā ʻo koʻu palala me kāna ʻohana, ua ʻike hou wau i ka nani um, i ke komo koke ʻana o nā ʻohana a me nā hoa pili a me ka hale pule a pēlā aku. No laila, um, ma laila nō e poina ʻole i ke aloha o ke Akua iā mākou. Mahalo. Mahalo e Leone kou hōʻike ʻana mai i kēlā manaʻo kākoʻo piha. A nānā aku wau i kēia ʻōlelo a Iakopo, ua hana mai lā ka Haku i ke kai i alanui no kākou, a me he mea lā ua hana ʻia kekahi alanui a no kou ʻohana e, e, e naue ai i mua, e, e alu kākou i ka pule no kou kaikunane. No laila, ʻo kēia ka hope loa a kākou e nānā aku ai. Nepai ʻelua, mokuna ʻumi, nā paukū 23 a i ka 25. A e like me kā Kēhau i ʻōlelo ai, a pono kākou e ʻike mau i ke kiʻi nui o ka Haku i hoʻomākaukau ai no kākou kāna mau poʻe keiki. No laila, i loko o kēia mau paukū liʻiliʻi, um, nui nā haʻawina ola e palapala nei a no ko kākou aʻo ʻana E pono kākou e hoʻolilo i manawa e noʻonoʻo ai no kēia mau momi, momi waiwai i loko o kēia mau paukū. No laila, hoʻomaka aku, hoʻomaka nō au, a laila noi aku au iā Kēhau, a laila e Kawehi, e helu, e heluhelu i ka hope. No laila, e hoʻolana i ko ʻoukou mau naʻau, a e hoʻomanaʻo ua kūʻokoʻa ʻoukou e hana no ʻoukou iho. E koho i ka ʻaoʻao o ka make mau loa a i ʻole ia, i ka ʻaoʻao o ke ola mau loa. Oh, nani kēlā mau huaʻōlelo ʻo ke kūʻokoʻa. E noʻonoʻo kākou no kēlā, ke kūʻokoʻa o ke kanaka. E Kēhau? You know, no ia mea, e oʻu mau hoahānau i aloha ʻia, e hoʻolauleʻa ʻoukou iā ʻoukou iho i ka makemake o ke Akua, ʻaʻole i ka makemake o ke diabolō a me ke kino. A e hoʻomanaʻo ma hope iho o ko ʻoukou hoʻolauleʻa ʻia ʻana i ke Akua, ma o ka lokomaikaʻi ia o ke Akua wale nō e hoʻōla ʻia ai ʻoukou. No laila, na ke Akua e hoʻōla mai iā ʻoukou mai ka make mai. Ma o ka manaʻo ma o ka mana lā o ke ala hou ʻana a mai ka make mau loa mai nō hoʻi. Ma o ka mana lā o ke kalahala i hiki ai iā ʻoukou ke hoʻokipa iā ʻia i loko o ke aupuni mau loa o ke Akua, i hiki ai iā ʻoukou ke hoʻoleʻa iā ia ma o ka lokomaikaʻi ka lokomaikaʻi lā ona. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Um, e nānā kākou i kēia huaʻōlelo ʻo hoʻolauleʻa. Uh, ua huli aku wau no kēia huaʻōlelo ma ka puke uh, ka puke wai uh, ʻaʻole puke ka puke wehewehe a Pūkuʻi a ʻōlelo ʻia no lauleʻa hoʻolauleʻa he peace happiness friendship a he restoration of a disrupted friendship a restoration of a disrupted friendship. ʻO kēlā huaʻōlelo hoʻolauleʻa, manaʻo ʻia kēia mau lā no kekahi pāʻina, eh? A, he pāʻina nō i ka wā e mihi ai kākou kekahi i kekahi. No laila, e heluhelu hou kākou i kēlā. No ia mea, e oʻu mau hoahānau i aloha ʻia, e hoʻolauleʻa ʻoukou iā ʻoukou iho i ke Akua, i ka makemake o ke Akua. E hoʻomanaʻo, ma hope iho o ko ʻoukou hoʻolauleʻa ʻia ʻana i ke Akua, ma o kona lokomaikaʻi wale nō e hoʻōla ʻia ai ʻoukou. A, a laila, aia nō kekahi mau huaʻōlelo nui, ala hou ʻana a me ke kalahala. ʻO kēia mau huaʻōlelo, ʻo ia ka hana a ka Haku ʻo Iesū Kristo i hana ai na kākou. Ma muli o kona mōhai nui e hōʻala ʻia ana kākou mai ka make mai. Ma muli ona o kana kalahala e hoʻōla ʻia ana kākou. A laila, ʻo ia ka wā a kākou e hoʻoleʻa ai i ke Akua ma o kona lokomaikaʻi. No laila, he mau momi waiwai i loko o kēia mau mea. No laila, ʻo kēia ka hope loa o ka ka haʻawina i kēia pō. No laila, wehe aku wau um, noi aku wau iā ʻoukou e e hōʻike mai um, i ko ʻoukou mau manaʻo no kēia mau momi waiwai o ke kūʻokoʻa o ke kanaka, ka hoʻolauleʻa ʻia ʻana o ke kanaka i ke Akua, a no ka hana nui, ka mōhai nui a Iesū Kristo i ka hoʻoponopono ʻana mai i ka ʻohana. Pehea ko ʻoukou mau manaʻo no kēia mea? He manaʻo koʻu. Io. Uh, ke heluhelu ʻia kēia mau pākū noʻonoʻo wau um, no kēlā huaʻōlelo kūʻokoʻa ʻeā. ʻAʻole mākou e hana like loa me ka nui o ka poʻe ʻeā. ʻAno kūʻokoʻa ka poʻe a Iesū, poʻe a ka Haku. Pono mākou e hoʻomanaʻo he kama a ke Akua kākou a pau, a no laila, he kuleana kā kākou e mālama ai, he ʻano lawena ko kākou e um, hōʻike, he, he mau mea e ʻauamo ai, ʻaʻole nō like ke ala no ka poʻe koho ʻole e kaukaʻi ma luna o ke ala pololei. A no laila, me kēlā manaʻo, um, ʻaʻole ia he hoʻoluhi naʻe kekahi, oh, pāpā ʻia mākou ka poʻe Molamona i kēlā me kēia mea, ʻaʻole hiki ke ʻaukai ma, nā kānāwai. ma ka Lāpule, ʻaʻole hiki ke hana kēlā me kēia mea. Um, eia naʻe, he mau mea e palekana ai iā kākou, he mea e um, kahukahu i ka pono o ke kino a me ka waihona noʻonoʻo. So aia i ke ʻano o ke kuanaʻike, um, akā ua hiki nō ke hoʻolauleʻa um, i ka makemake o ke Akua ke ʻike ʻoe i nā pōmaikaʻi, ʻeā, ma muli o kou hahai a paulele hoʻi i ke Akua, um, ʻo ka hua, ua ʻoi aku ma mua o ka, ka hana ʻana i ka makemake o ke kino. a me ka ka makemake a i ʻole uh nā hana o kēia honua nei. A no laila, uh i koʻu manaʻo ʻo ia ka mea e hoʻomanaʻo ai um i loko o ka ke koho ʻana i ke ala pololei. ʻAʻole maʻalahi, no laila pono e kūʻokoʻa, akā ʻo ka hopena, ʻo ia ka mea e noʻonoʻo ai e like me ka ʻōlelo a Kēhau, um, kēlā kiʻi nui, ʻeā, ka, ka makemake e hoʻi i ka piko, e hoʻi hou um, me ka Makua lani e pono ana e ʻauamo kuleana a noke mau. Mahalo. I koʻu lohe ʻana i kāu ʻōlelo, ʻelua oʻu manaʻo e hoʻopuka aku ai. ʻO ka mea mua, kēlā huaʻōlelo ʻo kūʻokoʻa. Pono kākou e kū ma ke ʻano ʻokoʻa me nā kānaka ʻē aʻe, ʻeā, no ka mea, ua komo kākou i loko o ka pelika ma waena o kākou me ke Akua. No laila, e mālama kākou i kēlā mau kānāwai, kāna mau ʻōlelo aʻo, nā hōʻike ʻana a pau loa a ka Haku i hāʻawi mai iā kākou. Noʻonoʻo aʻela au um, no ko kākou poʻe kūpuna i ka wā ma mua pono o ka hiki ʻana mai o ke Kalikiano, ka hoʻomana hou, a ua nui ʻino nā kānāwai a nā poʻe kahiko. A inā ʻaʻole mālama ʻia, auē, ʻo ka make nō ia. ʻO ia ka hopena, make. ʻAe, make. A nui nā kānāwai, um, nui nā kānāwai inā heluhelu aku ʻoe i ka moʻolelo a Kamakau, hiki ke heluhelu i kēlā mau kānāwai. No laila, ʻo nā poʻe Hawaiʻi e ʻōlelo mai nei kēia mau lā, Hā, paʻakikī, hā, no ke aha ʻoukou nā poʻe Momona e, a Molemona e mālama nei nā kānāwai he nui lehulehu, paʻakikī loa. A e heluhelu kākou i ka moʻolelo kahiko, e ʻike ana kākou ua nui aʻe nā kānāwai o ka wā kahiko. Akā, ma muli o ke aloha nui o ka Haku i loaʻa mai ai kēia mau momi waiwai, ʻeā, nā kānāwai a ke Akua. E ikaika kākou, e kū ʻokoʻa kākou uh, ma loko o kona aloha. E nā hoa ʻē aʻe, nā wāhine uʻi, e Kēhau a me Leone, he manaʻo hou aku. He manaʻo koʻu. uh, mahalo. Um, ma, ua noʻonoʻo pū wau, kākoʻo wau i nā manaʻo a pau i hāpai ʻia ai uh, uh, um, makemake wau e e uh, hōʻike i ka manaʻo ma ka paukū ʻekolu e pili ana ka hoʻāla ʻana mai o kākou. Manaʻo wau, um, i ka wā hiamoe a i ʻole ka wā kaʻawale o ke akua, ʻo ia paha ka wā e, e uh, moe ana kākou no ka mea ʻaʻole ala a hoʻolohe i ka Makua lani. ʻAʻole makaʻala. A makaʻala pū. A laila, kēlā ka nani o ka hoʻolauleʻa no ka mea e hiki ana ke hoʻi i ka piko e like me kā Kawehi i ʻōlelo ai, ka piko, ke akua, a e aloha koke ʻia ana kākou e ia. Um, ka nani o kēlā, ka hoʻolauleʻa. Mahalo wau i kēlā huaʻōlelo. Ua aʻo wau i kekahi huaʻōlelo, um, kekahi manaʻo hou aku e pili ana kēlā uh, huaʻōlelo ʻo hoʻolauleʻa. Um, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina ka, ke aloha o ke Akua. I loko o kēlā me kēia haʻawina ma ka wā kūkā, hāpai mau wau e pili ana ke aloha, no ka mea, he ʻoiaʻiʻo nō ia. A kohu mea lā, hoʻāla ʻia ana kākou ke hoʻomehana ʻia e ke Akua i kona aloha iā kākou. Um, kēlā me kēia manawa i loko, well, i loko o koʻu ola, ʻoiai ʻike wau i ka ʻoiaʻiʻo, yeah. Kekahi manawa e pono, pono ana wau e nīele aku i ke Akua, inā nō pane ʻia kaʻu mau nīnau a hoʻomehana koke ʻia koʻu naʻau. Mahalo. Hōʻike ʻia he aloha. A mahalo wau. ʻAʻole ʻo ia luhi. E hōʻike mai i kona aloha iaʻu, ʻoiai ʻike ʻo ia iaʻu ma waena o ka poʻe a pau ma ka honua nei, ʻike wau, ʻike ke Akua iaʻu. Kekahi ʻo Shelley Keaolani Peʻa, ʻike ʻo ia iaʻu. A koʻu ʻano a pau, a ʻike ʻo ia i ka ka nani o ʻoukou a pau koʻu mau hoa no ke mau um, i ka hahai i ke Akua, yeah, kamaʻāina ʻo ia iā kākou a pau loa, no laila, um, mahalo wau i kēia mau paukū i hōʻike ʻia mai he hoʻomaopopo e pili ana ke aloha makua, ke aloha makua lani, ke aloha makua, ke aloha makua um, ke Akua. ʻAe. Oh, mahalo e Kehau e. He ʻohana hoʻokahi kākou, a ʻo ke Akua ko kākou Makua i loko o ka lani. Nāna nō i hana i ka lani a me ka honua nā mea a pau a iā kākou kekahi. Noʻonoʻo aʻela au no ko kākou poʻe kūpuna o ka hoʻolauleʻa. Ke hele kākou i ka hoʻolauleʻa, poina, poina ʻia nā, nā, nā hemahema o ka wā kahiko. E pūliki, e aloha aku i ko kākou mau hoa. ʻEā? A inā he pilikia, huli ko kākou kino a hele ma kahi ʻē, ʻaʻole pūliki. No laila, ʻo ka hoʻolauleʻa maoli, ʻo ia hoʻi, e, ʻeā, e, e mihi, e mahalo aku, e hoʻolauleʻa kākou kekahi i kekahi. A ua ʻike ko kākou poʻe kūpuna no kēia mea ʻo ka ʻahaʻaina, ka ʻahaʻaina o ka Haku, ka wā e hoʻolauleʻa ʻia ai kākou me ke Akua kēlā me kēia lā Sābati. Mahalo. He hōʻailona kēlā no kona aloha na kākou. Pehea e Leone, he manaʻo, he manaʻo hope loa kou? ʻAe, uh, mahalo. Ua kekahi o nā poʻe Molemona, um, paʻakikī ka kūʻokoʻa ma ke ʻano ka hahai ʻana i nā nā kānāwai like ʻole he nui. No kekahi o mākou, maʻalahi. Maʻalahi kēlā mau mea, you know, ʻaʻole inu, ʻaʻole puhi paka, ʻaʻole ʻai i ka lāʻau inu ʻino a pēlā aku. Akā, um, and like, he mau kānaka ʻokoʻa, hoʻomanaʻo wau i koʻu hoahānau, makemake ʻo ia iaʻu e ha uh, hoʻohenehene ʻo ia iaʻu, oh, one, e hoʻāʻo mau ana wau e hāʻawi iā ʻoe i kēia ʻano inu a pēlā aku, it's like, ah, mau. Akā, no kēlā ʻano kānāwai maʻalahi, akā ʻo koʻu, iaʻu iho, koʻu mea paʻakikī no kekahi mau kānaka ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi, a hoʻomanaʻo wau i ka haʻawina a Kawehi i aʻo mai i kēlā mahina aku nei um, i ka hoʻolilo ʻana i ka manawa iā ka Haku, um, no ka mea, ʻano maʻalahi ma kekahi ʻano e hahai i kēlā mau kānāwai no ka maikaʻi o ke kino, no ka maikaʻi o ke ola, akā, at least iaʻu, poina wau e hoʻolilo, like, ʻano paʻakikī e hoʻolilo i koʻu manawa iā ia, no ka mea, hopohopo wau e pili ana i ka hana, hopohopo wau e pili ana nā mea like ʻole, akā, ʻano paʻakikī ka hoʻomanaʻo iā ia i loko o kou ola i nā manawa a pau. No laila, mahalo wau iā Kawehi no kēlā haʻawina. Ua kupu mai ma koʻu manaʻo i kēia manawa, akā, i ka hāʻawi ʻana i ko mākou ola, ka hāʻawi piha ʻana iā ia, um, ʻano paʻakikī kēlā. A kekahi manawa, a ʻano ʻokoʻa inā nānā mākou i kēlā ʻano poʻe, um, oh, poina wau he aha lā ka huaʻōlelo ʻano hoʻohenehene kēlā mau, ʻaʻole high rollers, but kēlā ʻano kanaka pule i nā manawa a pau. Okay. You know, hallelujah, Iesū Kristo, a pēlā ʻano. You know, aka, he, he ʻano ʻakaʻaka ma kekahi ʻano. Ka lima, eh? ʻAe, akā, he, he, he poʻe kū, kū ma kona ʻokoʻa no ka mea piha i kona. piha me ka hauʻoli i kona um, oh, he aha ka huaʻōlelo? Kona, he aha ka huaʻōlelo no praise? Uh, Hoʻomana. Mahalo i ka hoʻomana iā ia. ʻAʻale hilahila. And ʻo ia ke ʻano o koʻu ʻanakē, you know, ʻakaʻaka mākou ma ka ʻaoʻao, akā, nani, nani nō, no ka mea, hiki ke ʻike just ma kona alo a pēlā nā manawa a pau, hoʻomana ʻo ia iā Iesū i nā manawa a pau, hiki ke lohe, ʻōlelo ʻo ia, Praise Jesus i nā manawa a pau, a mākou nā Molemona, ʻaʻole, you know, ʻaʻole like me kēlā ka ʻoliʻoli hiki ke lohe, akā, um, Kekahi manawa ʻano lili wau no ka mea ʻaʻole mākou hana kēlā, kēlā ʻano hīmeni ʻana, akā um, ma waho o kēia hui ʻana ma nā hale pule like ʻole, loaʻa ka ʻokoʻa, ka ʻokoʻa nani ma waena o mākou a pau i aloha nui iā Iesū. Just, ua, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Oh, mahalo. Mahalo nui. Um, ʻo kēia ka mana, manaʻo hope oʻu uh, e, e waiho aku ai ma mua o ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe mai ana. Inā nānā kākou i kēia moʻolelo a Lehi, ua kaʻawale ʻia ka ʻohana i ʻelua lāhui kanaka, a e, e ʻike ana kākou o kēia mau poʻe a Lamana, ʻoi aku ko lākou pono, ʻoi aku ko lākou maikaʻi ma mua pono o nā um, poʻe Nepai, no ka mea, ua mālama, ua mālama lākou i kā lākou mau wāhine, mālama lākou i kā lākou mau keiki. No laila, mai poina kākou i nā kānāwai nui o ka Haku e aloha kekahi i kekahi. Nā mea ʻē aʻe, he mau mea liʻiliʻi e waiho ma ka ʻaoʻao. No laila, mahalo iā ʻoukou e nā hoa o kēia panela nei i hoʻolilo, na ʻoukou i hoʻolilo i ka manawa e kamaʻilio kākou no ko kākou Haku ʻo Iesū Kristo. A he kū mana nui ʻo ia, ʻo ia ka pōhaku o kākou, ka haku o nā haku. Ke kū kākou ma luna o kona kahua, e kū ʻokoʻa kākou, e ikaika kākou. E mākaukau kākou o nā ʻano mea like ʻole a pau, a i ka wā a kākou e hoʻi hou ai i ka poli o ke Akua, e hoʻolauleʻa ʻia ana kākou me ko kākou poʻe ʻohana, me ke Akua mana loa, ko kākou Makua lani. No laila, eia ka haʻawina ma ka inoa o ko kākou kaikuaʻana, ka hiapo o kākou a pau loa, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono no kou hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina a ke aʻo mai ʻana iā mākou. Mahalo piha no nā manaʻo e nā hoa i hoʻokaʻawale mai me mākou, me ka lehulehu e hoʻolohe ana i kēia manawa, kēlā me kēia mau lā. Um, no laila, mahalo nui. A E noi ana wau iā Kawehi inā hiki iā ʻoe ke pani i kēia haʻawina kēia pō me ka pule. Hiki nō e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, mililani a hoʻonani mākou iā ʻoe. Mahalo no kēia wā i hiki ai iā mākou kāu mau poʻe keiki ke hui ma kēia kula Kāpaki a e hoʻonui ʻike, e hoʻomana aku iā ʻoe, e hoʻoikaika i hiki iā mākou ke kūʻokoʻa a e hoʻolauleʻa i, i loko o kou aloha, i loko o kou malu ma luna o mākou. E ʻoluʻolu, e alakaʻi mau iā mākou ke ala kūpono, e huikala mai i ko mākou mau hana hemahema a e kōkua mai i hiki iā mākou ke ʻimi iā ʻoe i loko o nā wā paʻakikī i hiki ke hiki ke ola maikaʻi. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi i ka poʻe ʻōmaʻimaʻi, ka poʻe um, pilikia i nā ʻano uh, ʻino like ʻole. E ʻoluʻolu e hāʻawi iā lākou i ka maluhia e ke Akua. Mahalo iā Lono no kēia haʻawina, kēia lā. E ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e lawe i kēia mau momi, kēia haʻawina nei a e. hoʻohana no ke ola. Mahalo no ke kāula ʻo Pelekikena Nelson no kona alakaʻi ʻana i kēia ʻeuanelio, kēia ʻekalesia. E hoʻopōmaikaʻi iā ia me kona mau alakaʻi. A eia hoʻi kā mākou leo pule e hāpai ana i mua ou me ka haʻahaʻa ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. E, a hui hou. Aloha. Kōkua pū.